Huriani Tuhata, Tapahoma, Tapujima Tuhata, Marende Mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Nunga takas huboto, sakap akana husakapi, taringot Tuhamu, ninna Jehovah, sakap hasonangan dotahe, dada tuhamagoan. Asa ahu mangalehot Tuhamu ujung nina hinalungu komuna. Jadi pajaujo muna maahu huhut laho hamu martangiang tuahu gabe tangi honoku ma hamu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, almanami na di banua gijangi, usehon matondim na badiai, dot hapistaran na siak koi, tusaluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion, lehon mahiras ni roha di naposom majamitahon hatam, asalapita jalalam ganda huriam nabadiai. Patok tong mahuhut rohanami mangoloy ho
sahat ro di ujung ni bagasan ha porsiaon nature mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende mahita. Lasmaro hatta di bata, lasmaro hatta di bata, lasmaro hatta di bata, hagogo ani, para siro hado Jehovah di bata, para siro hado Jehovah di bata. Tatangihon ma patik ni debata, patik palimahon satro di patik pasapuluhon songonoma. Patik palimahon, ikon pasangopom mudo natorasmu, asa martuaho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik panopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ho mangalakuk. Patik pawaluhon, unak ho manakko. Patik pasiyahon, unak ho olo matidakon, hata naso tutu marolohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham. Bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham. Dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Mari de mahita. Tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Naro dohami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akadalanmu. Matsay godang do pangalau sian nami di patikmu. Alai ingok mahami ale Tuhan. Alani denggan di masam, doot asi ni roham.
Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposon nami, dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuasesani dosata. Ala ni pangalau siota do ubahen na tartulang Kristus. Jalabinahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jalabinahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Marinde mahita. Tatangion ma hatani dibata turpuk epistel di hari mingguon imana nyenet sian Matius bindu 10 pitu ayat 10 satro di ayat 10 pitu tajahama marsikat soring. Matius 10 tolu ayat 10 satro di ayat 10 pitu. Dungi didapoton akka sisian nama ibana mandok puasa marupama ho marjamita tunasida. Ai tuganup paradongan lehonon do jala pasuk-sukhon. Alai buatom masian naso paradongan na adong di ibanahian. Asa naung jupang ma dinasida na sinurirakon ni si Jesaya na mandok. Begeon ni si pareo muna do inian, matua so atusam muna. Si malolong muna do marnida sa nian, matua so tandao muna.
Alai martua do si malolong muna ala marnida, dohot si pareom muna ala marbinege. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani dibata jalana upeopsa. Amen. Marinde mahita. Ta tidakon maha porseotai, songon na hina tidakon nidungata saha porseaon di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di bata Jehovah, idu ama pargogo na soto dosan, na tumopa langit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, iman na tidubuhan ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia andorang so bubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di pangumuanan silatus, nama tetar pajal do ibana di haupinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laudu syamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sodusani, di sima ibana pamel sogot tanoon, mangumi halak na mangudo namate. Ao porsia di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopane kesenak kana badia, do dia sayan dosa, do dia tai namandok, mulak mangulu dosogut daging halak nong mate, do dia nguluan no sarasuda. Amen. Tapi gema ende puji-pujian sian punguan kor perempuan.
ABG ma tikting nama sa dihita na sa minggon. Shalom amanginang. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di Bagas Joro, dohot na patupahon parmingguan di Bagasta Ganup Marsada-sada. Laos huhut ma pasaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni Huria na marulang tahun ari hatutubu, dohot na marulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Sada, goar ni minggu ta ima minggu eksaudi. Sadarion minggu 12 Mei 2024, masuk mahita tu minggu eksaudi lapatanna setangi honma suaraku ale Jehovah. Pesalmen 27 ayat 7. Topik mingguon ima hatuaon ni halak partigor. Manang kebahagiaan orang benar. 2. Titing parbagason. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ima Rosi Saur Gabetua Siregar. Ruas ni HKBP Serpong, Reso Serpong. Ianakon ni amang Esay Sormin Siregar. Inang Marsaulina Boru Sitio Wik Betani. Dohot Santi Maria Parentina Boru Silain. Ruas ni HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Boru ni amang PB Hatoguan Silain. Inang Agustina Boru Pardede. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul 03.00 WIB di Gereja HKBP Rawamangun Resort Rawamangun. Tolu. Kompen Pangulah Nagotiki Manang Full-Timer HKBP Distrik 20 Sada Banten. Kompen Pangulah Nagotiki Manang Full-Timer HKBP Distrik 20 Sada Banten di Patupa di Huria HKBP Serpong di hari Senin 10 Mei 2024 na dibuhay dohot kebaktian pukul 10.00 WIB. Anggiat ma di pasu-pasu tuhatta kompeni mardalan dohot denggan. 4. Pelayanan pendeta HKBP Resort Serpong. Di hari Minggu sadarion 12 Mei 2024, borhado amang pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Samuel TH Abarita Makobasi di HKBP Ciledug Resort Serpong. 5. Parjamita parmingguan pukul 08.00 WIB, dohot parmingguan arian pukul 10.00 WIB. Parjamita di parmingguan pukul 08.00 WIB, dohot parmingguan arian pukul 11.00 WIB, Ima Padita Daniel Fernando Siahaan. Nasida Ima Uluan ni HKBP Taman Adiasa Resort Serpong. 6. Kunjungan kasih dohot bazar HKBP Taman Adiasa Resort Serpong. Di hari Minggu sadarion 12 Mei 2024. Tajak kodo pangebation sian punguan kor gabungan HKBP Taman Adiasa. Jalan nasida patu begihon edde puji-pujian di permingguan pukul 08.00 WIB, dohot pukul 11.00 WIB. Dung sidung permingguan pukul 08.00 dohot 10.00 WIB. HKBP Taman Adiasa Resort Serpong patu pahon basar songon payung dohot muk. Basar di Patupa laho mengurupi dana pesta perak dohot pembangunan HKBP Taman Adiasa. Huria manosoi ruas asa persidohot manupahi pangurupion marhite bazar na di Patupa. 7. Rapot resort. Mardomu tu periodisasi di HKBP. Resort Serpong Patupahon rapot resort na di Patupa di hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul 10.00 WIB.
nama ringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Walu, rapot pengurus perempuan HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Selasa 14 Mei 2024 pukul 10.00 WIB saat tuna sidung, maringanan di HKBP Pasar Kemis Resort Kutabumi. Di Patupa rapot pengurus perempuan HKBP Distrik 21 Banten. Dohot agenda periodisasi hapanguruson ni perempuan HKBP Distrik 21 Banten. HKBP Serpong nunga majalo udangan jala mersakap laho mangutus sian seksi perempuan laho madohoti parrapotoni. Sia. Rapot pengurus pemuda HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Sabtu 10 Mei 2024 pukul 10.00 WIB saat tuna sidung di Patupa do rapot pengurus pemuda HKBP Distrik 21 Banten maringanan di HKBP Gading Serpong Resort Serpong. Dohot agenda periodisasi pengurus Naposo HKBP Distrik 21 Banten. HKBP Serpong nunga majalo udangan jala mersakap laho mangutus sian seksi pemuda manang NHKBP laho madohoti parrapotioni. 10. Pakobasion Partangyangan Week. Parhalado manosoy sude ruas ni huria di Ganop Week asa di haburjuhon madohoti Partangyangan Week. Songonon mahatatuan partikian ni Partangyangan di Ganop Week. Perjolo, hari Rabu 15 Mei 2024 di Week Ebenezer. Tuan rumah, keluarga Jonggaradoli Sitorus, Inang Nursia Sirait. Keluarga Robinson Sitorus, Inang Lisa Saryani Boru Simajuntak. Keluarga Charles Situmorang, Inang Prista Boru Manalu. 2. Rabu 10 Mei 2024 di Week Philadelphia. Tuan rumah, keluarga Parnguluan Situmorang, Inang Yunita Christine Boru Sitorus. Keluarga Junus Kepler Pardamian Sinaga, Inang Mori Ria Boru Sihombing. Patuluhon. Kamis 10 Mei 2024, Week Kanaan. Tuan rumah, keluarga Laudin Manalu, Inang Melpa Boru Luban Toruan. Papaton, Week Nasaret. Tuan rumah, keluarga David Perlindungan Aritonang, Inang CST Silpana Boru Lumban Tobing. Keluarga Situa Anggiat Humisa Ferdinand Samudra Tambunan, Inang Lydia Kristina Boru Siahaan. 5. Kamis 16 Mei 2024 di Week Betel. Tuan rumah, keluarga Situa Joseph Nainggolan, Inang Gustina Duma Noni Boru Hutapea. Ponopon, Kamis 10 Mei 2024, Week Patmos. Tuan rumah, keluarga Losmen Lubis, Inang Rosmaida Boru Nababan. Keluarga David Tapubolon, Inang Patricia Luki Yosepa Boru Situmorang. 10 sada. Akta ulaun ni HKBP Serpong naing di Patupa. Latihan kor NHKBP di Patupa di Ganub hari Jumat pukul 10 sia 30 WIB maringanan di ruang ibadah lantai 2 HKBP Serpong. Bajar remaja. Laho papungu dana Bible Camp di Patupa mulai sadarion Minggu 12 Mei 2024, sidung permingguan pukul 08.00 WIB, dohot 10.00 WIB, bajaro di Patupa sampai Minggu 16 Juni 2024. Eksamen menang ujian lisan katekisasi Sidi tahun ajaran 2023-2024 di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 dimulai pukul 15.00 WIB. Asa sude pelajar Sidi dohot natorasna nungarade di gereja 30 menit, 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 30
Paduan Suara Anak Sekolah Minggu HKBP Serpong, Patupahon Kunjungan Kasih tu HKBP Kernolong di hari Minggu 10 Mei 2024 di kebaktian pukul 0 sia 30 WIB. Agenda kegiatan Paduan Suara Sekolah Minggu HKBP Serpong, Ima mengisi persembahan lagu pujian di kebaktian pukul 0 sia 30 WIB, Dohot Ramatama bersama Paduan Suara Anak Sekolah Minggu HKBP Kernolong. Rencana keberangkatan anak sekolah minggu marpungu di gereja pukul 07.20 sahat 07.30 WIB. Jala berangkat ma pukul 07.30 WIB. Kunjungan kasion didampingi paniroi sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu. Padidion Nabadia Nang dipatupa di hari Minggu 2 Juni 2024 pukul 08.00 WIB, tuakan atoras na naing madidihon ianak kon nasida, boy mapabuahon tusit tua wik nabe, jala pasuraton ianak konna. Akka siarat padidion na badia, boy madijaha dititing naong disagihon. Panidangion haporseon kelas reguler tahun ajaran 2023-2024 tu 53 halak danak dipatupa di hari Minggu 2 Juni 2024 di Parmingguan pukul 10.00 WIB. Gladi resik dohot pertangiangan pabor haton danak sidi dipatupa di hari Sabtu 1 Juni 2024 pukul 10.00 WIB. Pendaftaran kategorisasi CD tahun ajaran 2024-2025. Gereja HKBP Serpong naing mamuha pendaftaran kategorisasi CD tu tahun ajaran 2024-2025 tu sude bajar-bajar nang marumur sawotik na 14 tahun boy ma dipasuraton natorasna madohoti kategorisasi CD on. Pendaftaran dibuka di hari Senin 10 Mei 2024, jala ditutup di hari Minggu 09 Juni 2024. Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2024 dipatupa di hari Minggu tanggal 5 saat tanggal 7 bulan Juli 2024, maringanan di Villa Mutiara Gadok, Megamendung, Bogor. Sonari tabegema panorangion sian panitia Bible Camp Remaja HKBP Serpong, waktu dan tempat kami persilakan. Mau lihat nang? Horas. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Nah upar sangapi hami amang pandita Daniel Fernando Sihaan, amang Dani Inang Parhalado, dohot saluhutna tua-tua nami, na aka abang kakak namposo hami. Ison jongjong dohami imaguarhu Joseph Giovanni Ritonang, nama wakili sian panitia Bible Camp Remaja RHKBP Serpong 2024. Nana yang pasahaton informasi kegiatan Bible Camp Iman naung tabege di tik-tik sadarion. Bible Camp Remaja 2024 on Ima direncanakan Ima selama tolu hari di Villa Mutiara Megamendung Bogor, Jawa Barat. Ima di tanggal 5 Juli 2024 sahatu Minggu 7 Juli 2024. Tema Bible Camp 2024 Ima Crown Chaser. Nah dienet sian Filipi tolu ayat 10 tolu B sahatrodi 14. Aku melupakan apa yang telah di belakangku dan aku mengerahkan kepada apa yang ada di hadapanku dan berlari-lari kepada tujuan untuk memperoleh hadiah, yaitu panggilan sorgawi dari Allah dalam Kristus Yesus. Dohot subtema remaja HKBP Serpong memahami dan mencapai tujuan hidupnya di dalam Kristus Yesus. Di Bible Kemon, hami akar remaja naing mansia ajar asalem togu rohanami mananda Yesus Kristus. Jalahot rohanami di bagasan Yesus, songon nani lemohon rohoni Yesus Tuhanami. Alani amang inang Rodi Hamidison akan anak konma namang ikuti kegiatan Besion. Peserta di parkaryawan kami godangna 225 halak.
Di patupaon kegiatan Bible Kemon, tunggodang do dana nahu perlawan hami. Ima godangna 235 juta. Ima sian gereja siap 10 juta. Ima sian peserta 70 juta. Ima dohot sian pambayanani panitia 75 juta. Jadi di nalahono papungon 75 jutawan sian hami panitia patupaon bazar. Imana di padalanami mulai sadarion di lobi lantai 1, lantai sada. Dohot manongoson songon proposal bantuan dana, harap rohanami anakon ma amang inang boitar patupa kegiatanon sian pangurupion ma natua-tua hami, dohot abang kakak naposo hami. Asa boy mardalan dengan kegiatan Bible Kemon. Di gijang nih saluhutna, mondak maulate godang dohami, tuhamu amang, inang, naposo. Marmulia mah debata melalui kegiatan non. Songon umpa sama dihita, pidong si barung si bontar andora. Mangangkat habang tu asarna. Asa tadukung mah Bible Camp remaja, membantu manuhor bazarna. Sian paruman maja, manatap tu cipete. Siap hami panitia Bible Camp remaja, upasahat hami godang mauliate. Horas! Terima kasih buat panitia anak kami dari remaja. Untuk warta keuangan pelian bulan yang belum diwartakan minggu ini akan diwartakan minggu depan. Songonima suara nititing sadarion, hatorangan nomapit taringot aka berita, titing dohot titing parhepengon, boy mataida dititing naong disagihon di WA grup Wikta Mauliate. Tapi gimana ende puji-pujian sian kor gabungan HKBP Taman Adiasa.
Marende Mahita. Na mertuali na Jesus na fokus dinawi ai lakan adona tulus tu baru bagi janji sai na sonang gomani nama Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate do pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madita salut na.
Hurian itu hatta dihamu amanami nanami dihita salutna. Ad orang sopasat hami jamita nagabi barita nauli di tonga-tonga ni parsaurata di hari Minggu sadarion di Minggu eksaudion perjolo neng don nami amanginang moleate ala dinggando di jakon huriaon haroro nami sian tonga-tonga ni huria HKBP Taman Adiasa na patupahon sada kunjungan gerejawi di tonga-tonga ni huriaon amanginang marhite haronami sian huria HKBP Taman Adiasa neng pabotok kami taringot waka sakap program na neng patupahon huriata HKBP Taman Adiasa ditiki na jonokon. Dito hitam maboto ang manginang iya HKBP Taman Adiasa sada huria bagaran ni Resok Serpong. Jala Serpongon do nagabi iduk manang sabungan na. Alani di tahun 2024 neng merningot mahuriata HKBP Taman Adiasa didenggan ni bahasa ni debata pangaramotyo ni debata di perdalanan ni huriai saliling 25 tahun. Alani di bulan Junion marumah HKBP Taman Adiasa 25 tahun. Alani akamanginang neng patupot tama sada ulaon di bulan Juni 2024 ima pesta perak jala otangat taman nondisi aka padita resort nahya marhubas di Resort Serpongon los aka padita nahya marhubas di HKBP Taman Adiasa jala tasakapi ulaon pesta puncakian non di bulan Juni diuluhon sada sian uluan ni huriata HKBP sian kantor pusat Piaraja. Los neng di paubu do musiak kamanginang ulaon pesta peraki do sada ulaon nabalga muse ima di pesta pembangunan molo heado parpudiok kamu rotu HKBP Taman Adiasa ngabui di berek kamu amanginang songon dia nuain rumang ni inganan parmingguan nahu pake hami alani usakapi hami do apala di pesta perakon naing jongjong mamuse nian sada bagas joro ne baru inganan pamujian nami parsauran nami mamuji debata di HKBP Taman Adiasa molo lau pajongjong sada bagas joro ne baru asing ni hasadaw ni roha rikot dotong taringot waka biaya dana lau pasikopon taringot tu pembangunani nunga hupatu pahamin niya nakamanginang ragam ni akacara secara internal laho papunguhon dana asa tungbuin yan dung sidung pesta perakon hupa jonjok kami sada bagas joro ne baru molo tungasi rohani tuhani alesongon hata ni na dua mandok hacit do tangan mandang gurhon na suada alani do akamanginang di bagasan uduk do serep ni roha do hamiro mandapotok kamu amanami inanami ruas ni huria HKBP Serpong nian di 2 tahun na salpu 2 tahun na salpu ngahya to kami ro manghidup pangurupion tuto ngatongan ni huriaon dalam rangka pembangunan rumah dinas bagas huria jalan moliate manginang di panupahyo muna nung ngasih kokbe bagas huria manang rumah dinas inganan ni padita dang be mangontrak nuaing padita na makubasi di HKBP Taman Adiasa. Las di balasan tikyon udutan mamuse taringot tu pembangunan bagas joro ne baru inganan ni akaruas ni huria HKBP Taman Adiasa mamuji pasangapon goar ni tuhani songon goar ni mingguta sadarion ex Saudi setangi homa suaraku ali Jahoba alani hu pasat hamidu alu nami pangiduan nami tuamat tadi bata pardenggan basai jalamardongan pos ni roha mi amanginang ditangi honde batado pangiduan nami marhite hamu saluhutna amanami inanami ruas ni huria HKBP Serpong na seburju manupahi mangurupi aka huria na ro tutonga ni huria Serpongon alani akka manginang nakinga di pabotohon dititing ni huriata adong do huwa kami songon bajar dalan maila ho mangurupi di akka ulaon di tonga-tonga ni huria HKBP Taman Adiasa
Gomos hupangido hami amanginang. Tung urupi hamuma, buima ditorhamu. Bajar na pinatu panitiata. Ditorunin manang di lantai sada. Nian, bigin aking tong remaja ni huriat tapi patu pahong bajar di ari sadarion. Alay pos rohanami amanginang buhay tok kita masih tupahan di bagasan las ni rohan nasiat Tuhani. Tangyang nami tuhamat tadi bata pardenggan basay. Say ditabay ma, di bagad ma, pasu-pasuna. Tuhamu salut na amanami, inanami, ruas ni huriya hakabisar pongon. Asa marhiti pasu-pasu ni debata. Tarbaik kamu tong gabi pasu-pasu. Ito nga tong ni parnguluan muna. Songoni mana buhay pasat hami amanginang. Tuhatama na setotong mamasu-masu hita saluhut na. Horas ma dihita. Hurian itu hata ni dewata di tonga-tonga ni parsaurata di minggu sadarion di minggu eksaudi. Buy mata buka bibelta sian buku pesalmen bidu sada mamukka maisian ayat sada saat rodi ayat onom. Pesalmen sada ayat sada saat rodi ayat onom. Songonon ngadidok di hata ni debata takas ma tatangihon. Jambar hatuau ni akka partigor. Mertua mahalak na soolo mangyuton tahi ni akka parjahat. Jala na soolo jongjong tudalan ni akka pardosa. Jala na soolo sahudulan dohot akka pangarehei. Say patik ni Jehovah dolomo ni rohana. Jala say ido dipikiri rohana arian dohot borngin. Songon haudo ibana na sinuan di topi ni batang aik. Na mamparbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung na pe dang olo malos. Jala sude na niulana madjadi do. Hamagoan ni akka parjahat. Aledang songon ni anggo pangalahon ni akka parjahat. Songon orbuk na hinabakon ni alogo do nasida. Di baheni dang manahan akka parjahati maradopon paruhuman. Manang tarbahen akka pardosa jongjong diluhutan ni akka na tigor roha. Ay ditadda Jehovah dodala ni akka na tigor rohai. Alay matua laholonong do anggodala ni akka parjahat. Ido ianggo sahatna. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus molotajaha buku pesalmenon. Hata parjolo na jupak kita di buku pesalmen. Ima hata mertua. Mertua. Manang di hati ni saya do berbahagialah. Molo isukku kita na pungu di basan tikyo na kamanginang. Isedo na naing mertua. Siapakah yang ingin berbahagia? Saya yakin kita tidak butuh waktu yang lama untuk menjawab ini. Bahkan mungkin kita akan katakan ketika kita mendengar pertanyaan ini, kita akan mengatakan, amang pendeta ini kura-kura dalam perahu, pura-pura tidak tahu, sudah gaharu, cendana pula, sudah tahu, bertanya pula. Karena apa? Karena pada hakikatnya semua manusia ingin hidup berbahagia di tengah-tengah perjalanan kehidupannya. Siapapun dia, apapun dia, orang kaya, orang kota, orang desa, saudagar, petani, pejabat, pegawai tinggi, atau juga pegawai rendahan, semua tanpa terkecuali ingin hidup bahagia. Tanpa terkecuali semua ingin hidup bahagia. Dan adong jol maka manginang nama ngeli hasusahan di tonga-tonga ni parnguluana. Dan adong jol mana ngeli hamaulon parukilon di perdalanan ni nguluna. Jala sudedo hita masih hol rupani. Manang dia nata pikiri, manang dia nata ulahon, manang dia nata patupa di tonga-tonga ni parngulaton. Saluhut na niyan, marhaujungan niyan, tuhatuaw ni. Itu pikiran takamang, itu harapan kita. Apapun yang kita pikirkan, apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, hendaknya semua berakhir kepada kebahagiaan. Karena itu yang didambakan semua orang. Orang bekerja, mangula akka ulau nasi ganupari, selain untuk mencari apa yang
menjadi kebutuhan dalam hidupnya, memenuhi kebutuhan dalam hidupnya, tetapi orang juga bekerja juga supaya dia merasa bahagia, mendapatkan kebahagiaan. Alani dok kamanginang adong do jolma narisain sian inganan parkarijuan na alanya. Dia tidak lagi merasa bahagia. Walaupun dia dibayar dengan gaji yang fantastis, gaji yang luar biasa, gaji yang tinggi, tetapi ketika dia sudah tidak lagi merasa bahagia bekerja di tempat itu, ada orang-orang yang resign, meninggalkan tempat bekerja karena apa? Tidak lagi merasa bahagia. Jadi selain untuk mencari apa yang menjadi kebutuhan hidupnya dengan bekerja, orang juga mengharapkan melalui pekerjaan itu dia juga mendapat kebahagiaan. Orang menikah, marhasohotan, mangoli, marhamulian, asabwa, asa jupang do kebahagiaan ni. Itu tahe kamanginang dia kanang sohot tahe. Apakah bapak ibu amanginang najolo marhasohotan, asa jupang do kebahagiaan tunga-tunga ni parngulo muna? Itu? Wah, satu sadarion. Jupang do kebahagiaan ni. Mau lihat sama Tuhan, mau lo jupang do kebahagiaan ya kamanginang. Memang ketika saya juga bertanya ketika mengadakan konseling pranikah bagi orang-orang yang hendak menikah, saya tanyakan apa tujuan menikah. Dan hampir semua mengatakan kami ingin berbahagia melalui pernikahan ini. Adik penian realitana. Siadong dojolma akmanang pasangan-pasangan keluarga-keluarga naso bahagia dung marhasohotan. Dang bahagia na si dung marhasohotan. Apa sebelum marhasohotan tung inama bahagia na. Dung marhasohotan dang bahagia be alanyaha. Dang boy masyatusan di rumah tangga. Ujung na gabeholan masyatukan manasida di tonga-tonga ni keluarga na. Rumah tangga sudah menjadi seperti rumah duka, di mana yang ada hanya ratapan, tangisan, dan derayan air mata. Adong do ujung nasongoni. Nang pinaking dok kami, molotung pemarhasotan, adong do pikiran, pakirimon asa jupang niyan haduaon, kebahagiaan marhiti ngulun na marumah tangga naking. Amanginang nuaing adong muse suku-suku na padua, molo naking suku-suku na parjolo, murado alusata, jala sisada alusi taman dokon, sudedo neng gabe jolma na mertua. Nuaing suku-suku na paduon ima, ahado nagabe suhat-suhat ni hatuoni. Ahado nagabe suhat-suhat ni hatuoni, di tonga-tonga ni parngulamunak kamanginang. Apa yang menjadi standar, apa yang menjadi patokan, apa yang menjadi ukuran kebahagiaan itu bagimu? Moloon, buido marasing-asing alusta taringot tuson. Nagabe suat-suat ukuran manang standar taringot tu hatuoni. Bagi banyak orang kebahagiaan bisa dirasakan ketika apa yang dia inginkan, apa yang dia butuhkan itu bisa terpenuhi di tengah-tengah kehidupannya. Adong do jolma naman dok suhat-suhat ni hatuoni imam molobui dapot karejo nadinggan jala menetap. Adong namambayan suat-suat hatuon na imam molobui marmobil. Adong namambayan suat-suat ni hatuon na imam molobui mardalani. Bahkan molotungboy niyan mardalani sa luar negeri. Tungi nama hatuoni dihilalay tonga-tonga ni parngulan na. Adong do jolma na makilala mertuay bana molobui merpungu dohot aka keluarga. Dia merasa bahagia yang luar biasa ketika keluarga besarnya bisa berkumpul. Bahkan ada juga orang yang bahagia ketika melihat orang lain susah dan menderita. Dakuboto manginang adong dosya kita songonita he. Bahagia melihat orang lain susah dan menderita, apalagi orang itu dikatakan musuhnya. Susah dan menderita. Makanya adong do prinsip ni jolma prinsip SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Bahkan ada orang-orang yang menari-nari di atas penderitaan orang yang lain. Jadi ukuran kebahagiaannya adalah ketika dia melihat orang lain, musuhnya menderita, susah, dan mendapat kesengsaraan. Molo halak batak, natuluhaido sayidok, suhat-suhat ni hatuaon. Dia may ima hamoraon, hagabion, nang dohot hasangap. Aliak kamanginang marhite hata ni dewata tonga-tonga ni parsorata di bagasan minggu sadarion
neng dileon tu hita sada pangatusion ne baru. Nang pedang songon na hinirimi halak batak naking tuluhai hamoraon hagabion nang hasangapon. Nang pedang jupang hamoraon ito nga ni parngulamuna. Nang pese mauas dope hamudi hagabion di pariana kononi. Nang pedang jupang dope nang hasangaponi di nga ni parngulamuna. Aleboy do hita salut na gabi jolma na mertua. Jadi nang pedang adong hamoraon dang targuar jolma na mamora hita. Dang targuar jolma na gabi hita. Dang targuar jolma na sangap hita. Aleboy do hita salut na kamanginang. Targuar gabi jolma na mertua. Ahama jala songon dia mahataridaan ni jolma na mertuai. Molo naking mangyuton suhat-suhat ni portibion di. Molo adong mobilmu. Molo ang jabum. Molo dinggan karejom. Molo mamora ho. Molo marhagabiyo ko. Molo sangap ko dia do pani jolma. Standar ni portibion na may. Ukuran ni portibion may. Patokan ni portibion may. Alay neng idok tuhita, manang songon dia pe kondisita, manang songon dia pe situasita, manang songon dia pe keadaan di tonga-tonga ni parngulata. Bui doi, mambai kita gabejol mana mertua. Kita bisa menjadi orang-orang yang berbahagia dan kebahagiaan itu menjadi kebahagiaan yang sejati. Songon dia ma carana amanginang. Turpuk tamandok di ayat sadaina perjolo sahali ima. Mertua mahalak nasoolo mangihuton tahini akka parjahat nasoolo jongjong tudala ni akka pardosa jaladang olo sahudulan dohot akka pangarehe dang olo mangyuton dang olo jongjong dang olo sahudulan dohot akka parjahat pardosa pangarehe olo do akka pangarehe akka jolma na ulaon na holan manihayala maon na holan mangaluti has ni donganna na naing pailahon donganna ima akka pangarehe dang boy naking didok mangyuton bahkan jongjong pe dang boy sahudula pe dang boy tuak kajolma nasi songoni alani asa gabe jolma na mertua hita supaya kita menjadi orang berbahagia. Kenalilah orang-orang di sekelilingmu, kenalilah orang-orang yang berada di dekatmu, kenalilah orang-orang yang hidup bersama-sama dengan engkau. Amanginang adong do paduhan na andok. Lingkungan atau juga pertemanan itu sangat berpengaruh terhadap pembentukan karakter dari seseorang. Lingkungan dan pertemanan itu sangat berpengaruh terhadap pembentukan karakter dari seseorang. Maka kan saya lo do hita mangore akan takkan mulu ditaber rupani pergaulan na pardonganan na tu akan nasodenggan bauna ko mardongan tu sik. Nian adong na olo mandok songonon berarti dang boy mardonga do akka parjahat. Ni jonokan penasida mang asa boy do tugun nasida. Moliate ma di Tuhan moluwi tugum wa manginang. Ale jot do gabehita do ditogu tu ulaw na si songoni. Adong do jolma rupani neng marminggu mana. Di bolus masa dalapo. Neng togihonon nama singga masatokin di lapon. Sakap na laho manugihon akan idlapoy ma asa rapor hatu gareja dungi dilalap-lalapi ma dilapoy ujung na gawidang marminggu ma adong doa kapangalahon ni jol mana si songoni neng manugu hape gabe ditogu tu dalan na nasodenggan rupani itong hatongan ni parngulan na alanya kamangina ikon takas tabereng molo Rom 12 ayat 2 didok do songonon unang gabe sarobak kamu dohot portibion alai gabe ibaru mahamu dungmu ba pikiramuna asa tahu hamu manibangi lo menirohani dewata imanauli nahi nalasonna dohot nasun denggan unang sarobang dohot portibion artinya orang-orang yang mau hidup berbahagia dia harus memiliki integritas jangan kompromi. Dang marlaku di son paddohan naman dok emena masak di gagat ursa iya ina masa ima ni uladang marlaku di son akamanginang jangan jauhkan dirimu asa gabe jol mana mertua naking nabadua hon asa gabe jol mana mertua di dok mamuse di ayat 2 saipatik ni jahoba do
lomoni rohana. Jala saido dipikir rohana arian dohot borngin. Patik ni Jahoba do lomoni rohana. Molo dihatai patik ni Jahoba. Los neng taringotan do iso namanginang ima taringo tu hata ni dewata. Hata ni Jahoba. Jadi dos dui. Patik ni Jahoba, hata ni Jahoba. Alani jolma neng martua ikon lomodo rohana di hata ni dewata. Lomo rohana di hata ni dewata. Dia kana mabuah Bibel, hutogio maju hitak kamanginang membuka Yeremia 15 ayat 10. Yeremia 15 ayat 10. Boy tabuka Bibel ta manang molo adong smartphone nunga ta download si Bibel, boy matong tabuka te. Yeremia 15 ayat 10 onom. Yeremia 15 ayat 10 onom. Rak majo hita majaha akamanginang Yeremia 15 10 onom 22 ya. Dung jupangau hatamu gabe huso haliduhi jala hatamu do lomo dohot las ni rohaku ala nang targoa rau tu goarmu ale Jahoba debata sebaut. Dung jupangau hatamu huso halidui. Molo di hata Alkitab idok do aku menikmatinya. Aku menikmatinya. Ketika aku bertemu dengan firman-Mu, perkataan-perkataanmu, maka aku menikmatinya. Ala lomodo rohaku disi, lomo rohaku di hatami. Suku-suku nuai ngakamanginang. Lomodo pe roham di hatani debata. Apakah kita semua masih menikmati firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini? Ketika kita bicara tentang menikmati, kita mungkin langsung bisa bayangkan tentang makanan yang sedang kita nikmati. Kira-kira makanan seperti apa yang engkau bisa nikmati, Amang Inang? Karena ada orang yang memilih-milih makanan. Memilih-milih makanan. Molo jagal, olo may manamangan. Ale holan gulamo, ikan teri rupani, dangolo. Molo tungpe, adong dialang holan, otik do dialang. Dia tidak nikmati, dia pilih-pilih. Tetapi kepada firman Tuhan kita tidak boleh pilih-pilih. Semua harus kita nikmati firman Tuhan itu, Amang Inang. Adong do dewa jolman menikmati jamita, holan molo adong parek kelon di bahan disi. Ya. Jadi ketika ada lawakan orang-orang yang mendengar tertawa, maka kita akan tertarik untuk mendengarkannya. Tetapi ketika firman itu berisi teguran, mengingatkan kita akan kesalahan kita, dang lomo rohata disi, wado tahe. Lomo dorohama manginang molo hata ni debata mamicak kamu. Lomo mole hati mai Tuhan molo lomo rohamuna manginang. Ale siadong lupa Tuhan ijol mandok. Dang tabu jamita ni padidon manebahin na. Torhona tu imana kan? Manebah habis ribuan pistol rupani. Ale bui manebahin. Ali memang kamanginang molo tajah di 2 Timotius 10 ayat 15 1 didok duisi hatani debata mamudai mengajari mamicang asari pas halak ni debata hubas tunasa ulaun nadinggan asa bui tahu ulau kita ulau nadinggan hatani debata do nama nugudu kita maka naking dok lomo do pero hata di hati debata masih kalau kita di hatani debata apakah kita masih bisa menikmati firman Tuhan itu di tengah-tengah kehidupan kita ini. Alay dang holan lomo rohata kamanginang. Dang holan las rohata di hati debata. Boy do jol lomo rohata di hati debata las rohana membigi hata ni debata. Alay adong do namang yut muse ima. Said ido dipikiri arian dohot borngin. Lomo rohana di hata ni debata jala saido dipikiri arian dohot borngin. Molo didok dipikiri arian dohok borngin merlapatan mai hatani debatado namanggo hirohana hatani debatado namangarajai nguluna arian dohot borngin suku-suku nuang muse ahado namanggo hiroham arian dohot borngin talu si maju di bahasan rohata kamanginang ahado namanggo hiroham arian dohok borngin Jod do namang go hiro hani jolma arian dohok borngin. Holan taringo tu ngolu di portibion. Holan taringo tu parkarejuanna. Taringo tu hamoraonna. Taringo tu huasona. Taringo tu parukilonna. Taringo tu hamaolonna. Taringo tu perbadaanna.
taringot tuaka musuna. Jadi iyai namanggo hirohata seholat tusido rohata kamanginang. Ujung na molo holan perbedaan itu saya tingot-tingot, holan musuh do tingot-tingot, molo holan persoalan itu tingot-tingot, molo holan paruh kilo do tingot-tingot, terbuah-buan duit satu podoman. Ujung na maulma modom. Kan? Molong jol ma mol modom mungkin napa gudak kudo dipikiri rupani. Sudah dipikiri portibion. Akka musuh na dipikiri, perbedaan na dipikiri, hasusaan na dipikiri, ujung na maulma modom. Bahkan molotung peboi modom, olo do persoalan na terbuan saat tunipina. Gabi dok ma, rohani piku na budari bah nina. Alanya saya olah ni datongan di pikiri arian dohok borngin. Ale dineng do tuhita kamanginang, ha tani debata ikon ta pikir do, I mamanggo hirohata. Ikon tapeyop do molo paragenda dung sidung di jahat turpu epistel di do mertua do natumangihon hatani dewata jala nau peopsa. Jadi dang holan mabege dang holan manangihon ale ikon doho do dipeyop dipikiri arian doho borngin ido manggo hirohana ido mangarajai nguluna arian doho borngin. Tabereng maju kamanginang da. Jadi firman Tuhan itu tidak hanya untuk didengar, tidak hanya untuk diketahui, tidak hanya untuk dihafal saja, tetapi harus direnungkan siang dan malam. Molo tabereng jo, taringot tuaka halak Farisi dohot si boto surat di pada baru di zaman ni Yesus. Orang-orang Farisi dan ahli-ahli Taurat adalah orang-orang yang mengetahui firman Tuhan, orang-orang yang bisa menghafal firman Tuhan. Tetapi apa yang terjadi? Mereka tidak merenungkannya. Sehingga mereka memakai firman Tuhan itu untuk menyombongkan diri. Memakai firman Tuhan untuk mencari kesalahan orang yang lain. Memakai firman Tuhan untuk menghakimi orang yang lain. Jadi firman Tuhan tidak hanya kita dengar, tidak hanya kita ketahui, tetapi harus direnungkan siang dan malam. Moloi do manggo hirohata kamanginang. Molo hata ni dewata do manggo hirohata. Say ingok mahita di hata ni dewata. Say ingok mahita. Jala buhi hita patorakoni, buhi hita pasatoni tu halak na asing moloi do manggo hirohata. Murado hita patorakoni, murado hita pasatoni tu halak na asing. Nuaing tartabain maju ujian nate tes kan itu. Molo tohodo hata ni debata manggo hirohata rupani. Piga masya kita kamanginang. Dang pola alusamuna te cukup mertudu majon nonda. Asa wetongan non. Asongan taroto ka kamu. Di suku-suku nondang dopete. Tiga masyak kamu namarningot jamita na di hari Minggu nasalku tanggal 5 Mei 2024. Olah mertudu pe, dang olah marsuara. Cukup mertudu. Dang olah marsuara. Pos doro aku manginang akan naro di bagasan mingguon, marminggu tong di Minggu nasalku tanggal 5 i. Manang asa murah hita marningot, hulia masada kluna. Minggu nasalpu di guari dodo minggu rogate. Isi mana marningot jamita di dia tersurat jamita minggu nasalpu. Manang nabui patorakon. Dangadong. Minggu nasalpu minggu rogate di taringo tu tangiang dohot unako manguhum. Uhumi tersurat mai di Matius pitu ayat sada satu ayat 10 sada. Molo hata ni dewata do manggo hirohata gabi murama mangingoti kita. Alane itu tapi kiri arian do borngin dang na asing. Dang marlapatan nak kamanginang dang buita pikiri parnako ni argani cabi rupani. Ale unang imanggo hirohata arian do borngin. Ikon hata ni dewata do manggo hirohata arian doho borngin. Ya dong na baru mulak sian gereja. Baru mulak sian gereja pajupang may madoongan na. Naso marminggu. Ati buah pajupak kaman dongamunan naso marminggu ate. Hira songol mahata na tudongan na naso marminggu i. Rugi hodang marminggu naking bang. Tabo jamitai. Nin nama tudongan ne. Mekel hamis yan bonana satu ujung ni jamitai. Teroma suku-suku ni donganna.
Ise huroa na marjabi na naking. Ima da adong naro. Tamu ni huriata. Los amangido na marjamita. Memang kamanginang molorwak katamu. Hirta budo. Jamita ni tamu nate. Ala sali-sali marjamita. Ala gari jok-jok marjamita tong gabi tong da mardayta hilala mungkin. Molubuin yan. Hola na mangiman yan marjamita di huriata ganuk minggu. Ninna masong alitabu na ninna. Gabi Roma dongan nena somar minggu naking. Manukun. Molo songonido. Di kota bu jamitai. Patorang majo. Songon dia do di parjamita naking amang panditai. Asa buyaw dohot marlas ni roha. Aladang bui mar minggu naking hao. Pitor dia lusi masongonon. Dang ningo bejamitai. Pokok na tabuma, sadok tabuma. Mekel hamis yan bonana sahatu ujung na. Ola nima na diingot. Amang inang di era digital nuengon. Boy duhita bebas mendengar begitu banyak khotbah. Apalagi holan tabuk ke YouTube. Godang dua kajamita boy begiut tadi si. Bahkan turpu sadariope. Sian pesalmen sada ayat sada satu onomon holan tabain di YouTube ngapitor gudang akajamita jupak kita siakap arjamita namang upload jamitana di YouTube bahkan mungkin puluhan bahkan mungkin sampai ratusan khotbah yang menerangkan pesalmen sada ayat sada satu ayat onomon bahkan boy itu kita memiliti adong do mungkin perjamita na lomoro hata moloibana na marjamita boy itu membikia kamanginang adong nasalay ding gandui itu memperkaya kita akan firman Tuhan. Tetapi yang paling penting adalah apakah kita merenungkannya atau tidak. Tapeok dui manang daong, tapi kiri dui harian do borngin manang daong. Sarupa dia kamanginang te taringo tu renungan harian. Ganup ari seadong dong masuk renungan harian tu handphone. Tu WA, manang tu ka media sosial dihita. Apalagi di hakali serpongon, adong do buku bihnin nate. Buku ibadah harian, asing ni buku bihi, adong do muse dapat kita kiriman renungan harian, mungkin sian per tahun, sian per margaon, sian aka kelompok-kelompok tertentu di grup-grup WA. Boy do lobi sian sada renungan harian dapat kita masuk tu handphone te marhite uyai. Dengan mayak kamanginang, ale tong masuk kusukuni, tapi kiri doi harian dohok borngin mangdang. Apakah kita merenungkan itu atau tidak? Jangan-jangan ada orang yang seperti ini. Ketika renungan harian itu masuk ke handphonenya, tanpa terlebih dahulu dibaca, dia langsung share kepada orang yang lain. Adong do pangalahon na songoni dihita na pungu di basan tikyon, holan masuk renungan harian ini, dang dijaha, pitor di share tu halak na asing. Adong, molo adong neng do honok kakamang nang bertuak mahita. Perjolo molo masuki, tapa husor-husor, tajaha, tapa husor-husor, tapi kiri. Dungi peser tu halak na asing asa unak kolak kita na taruli di las niroha ale dohot halak na asing taruli di las niroha. Oma na ginawaran jolman na martua. Patik ni Jahoba lomo nirohana ido dipikiri arian dohot borngin. Alanya kamanginang ahado na jupak kita. Molo didok gabi martua mahita alani ahado na gabi adong di tonga-tonga ni parngulata molo taulaho ni. Molo mangulu hita di bagasan hata ni debata, molo lomodoro hata di hata ni debata, molo setapi kiri do hata ni debata, arian do borgin, aha mana terjadi di tonga-tonga ni parngulata. Di dok matu hita di ayat tului. Gabe songon hau do ibana, na disuan di topi ni batang aik. Dia akan seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Pohon yang ditanam di tepi aliran air, sumber hidupnya terjamin. Persediaan makanan cukup, tidak pernah kekurangan, tidak akan pernah lapar, dan dia akan tumbuh dengan subur, pertumbuhannya baik. Oleh karena itu, asa dengan pertumbuhan taringo tuha porsiota, jalaga bejolman martua hita, pikir-pikiri mahatan di bata, lomo marohata di hatan di bata, supaya apa? Kita selalu mendapat asupan makanan seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Jalan apa dua kon di dok muse? Mar parbue hon parbue na di hajujupang ni tikina. Gabe mar parbue mana? Gabe tar pasu-pasu nguluna. Parbue ima gobaran ni pasu-pasu. Jala dohonot tadok kamanginang na mga lehon pasu-pasu tuhita holan debatado. Jala asa jupang pasu-pasu ito nga tonga ni parngulata. Dia mana ikon ulahonota.
Lomo marohata di pati ni debata jala tapi kiri ma. Arian dohok borgin asa taruli hita di pasu-pasu nasian debata. Parbuena di haji Jupang ni tikina. Jadi berbuah pada musimnya. Jangan harapkan pohon berbuah tidak pada musimnya. Yang mau dikatakan berkat Tuhan itu akan datang pada musimnya. Akan tiba pada waktunya. Waktu yang terbaik menurut Tuhan. Indah pada waktunya. Oleh karena itu ada prosesnya. Dang topu-topu manginang. Dang topu-topu mamora. Nuaing adong jolman atau topu-topu mamora gabe soroh tantui. Teroma KPK mamereng kan. Pas atau pumamora mana. Atik buat terjadi pencucian uang. Kesongoni manuai. Ikuti prosesnya. Tidak instan. Sekarang manusia suka dengan sesuatu yang instan. Yang langsung terjadi. Tetapi ingat. Di Haju Jupang nitikina. Waktu yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Mungkin musimnya bukan pada waktu kita hidup. Tapi mungkin akan diterima oleh anak-anak kita perbuenai. Tak kita makilala. Ali buwe do. Akaya nako tamakilala jelas nurai. Ala ni. Tak kasih dok. Lomo marahata di hadewata jala tapi kiri arian dohok bohingin. Dungin apa tulun songon dia mamusing ngulu ni jolman na. Mambahen debata hata ni debata gabi hanguluan na. Bulung na dang olo malos. Daunnya tidak layu. Dang olo malos. Cuaca boleh berubah. Iklim boleh berubah. Bisa datang angin kencang. Panas terik. Tetapi bagaimanapun cuaca, bagaimanapun iklim. Tetapi daunnya tetap segar. Tidak layu. Dan olo malos naking. Oleh karena itu orang-orang yang merenungkan firman Tuhan. Bagaimanapun persoalan kehidupannya. Seperti musim iklim yang berganti. Cuaca yang berganti. Datang penderitaan. Datang pergumulan. Tetapi kualitas hidupnya tetap terjaga. Dan olo malos. Adong do jolma holan otik persoalan na nung ngapitor asing pardopahan na buhi na ngapitor buhi kriminal. Tapi otik do pe persoalan na buhi na ngabuhi kriminal. Jaladang buhi atoan. Holan nyatoan tor sulpa do hadaman atoan mudisi. Inna muse songoni. Tetapi orang yang merenungkan firman Tuhan walaupun musim berganti, cuaca berganti, datang panas terik, hujan, angin kencang, tetapi daunnya tetap segar. Kualitas kehidupannya tidak berubah. Karena apa? Firman Tuhan yang menjadi kekuatan bagi orang-orang yang percaya. Jala di dok muse di nabar udi. Sudena nyulana menjadi do. Hobar tulomo ni rohani debata. Mahatuau ni akana say olo manangihon. Mameop mamikiri hata ni debata. Arian doho borngin. Di tonga-tonga ni paranguluan. Alay. Los gabiadong dojol makamanginang. Nama deli ito nga ni parnguluan na. Dia membanding-bandingkan kehidupannya dengan kehidupan orang-orang jahat. Saya binereng halakan dakia marminggu. Saya binereng halakan diulahon do najat. Diulahon do sudinggan. Ale madu nguluna. Denggan do nguluna. Mangapian do hodis yak kamanginang. Mamereng akaparjahati. Molo diberek ko madu manguluna. Denggan nguluna mangapian do hosi. Batay, mga piyan to, cemburu. Tabereng ayat onomi. Ditadda Jehovah do dalan ni akka natigoro hai. Alay, matua laholonong do anggodalan ni akka. Para jahat. Tidok di ayat opat. Dang songoni anggo pangalaw ni akka parjahat. Songon urbu do na hinabakon alugo na sida. Tabereng ma, molo tungpe madu manguluna. Alebereng ma, satok kindi. Bereng ma laulonong dui. Bereng ma dihabak konde batadon noni songon alogo. Kenapa kita harus cemburu? Memang hidup ini penuh dengan pilihan namanginang. Kita mau pilih, bebas pilih. Mau jadi orang jahat atau mau jadi orang benar. Tapi ingat, tu dia di ujungna. Akka parjahati laho lonong dui. Alay akka partigori gabe jolma nomor 2 dui. Songon hau nasinuan di topi ni batang aik. Nama parbuehon parbuena di Haju Jupang nitikina. Bulung na pedang olo malos. Jala sudena nyulana. Menjadi do. Selamat berbahagia mahita salutna. Marhiti nama meop. Hata ni debata. Mamikiri arian dohot. Borngin amin martangnya kita. Moliati rohanami oleh Tuhan Jehovah dewata nami. Alanung nga disungguli ho rohanami marhiti hatam na badiyay. Nang hutang yok kami tonga-tonga ni parsoran nami di hari Minggu sadarion. Asa gabi jol mana mertua dohami salut le Tuhan.
Molo dang satay, dang sa udulan, dang olojong yo kami dohot akka parjado, akka pardusa do akka pangarihi. Jala patik mudo hatam do naga belomo ni rohanami. Na huso halihami tong atong ani parnguluan nami. Jala nasay hupikiri hami arian doho borgin namangguhi roha nami Tuhan jala na mga rajay ngulu nami. Asa terbaik kami Tuhan marlas ni roha itong atong ani parnguluan nami yon. Atong ali Tuhan urupi hami. Asa terbaik kami mangulahon akka ulon nami madalani aring ulo nami hobar may tuhatam na badye. Marhiri tangyang nami Tuhan hubag kami huriaon HKBP serpongon. Paso-paso uluan ni huria akka padita na makubasi tong atongan ni huriaon. Paso-paso ng akka parhalado na Tuhan. Paso-paso ng akka saluhut ruas ni huriana. Kumay Tuhan na malon akka silas ni roha. Itong atongan ni parnguluan ni akka ruas ni huriam. Manang dia pe nagabe program ito nga ni huriaon Tuhan patulus may hobar tu asi do hot holong ni roham jala hubag kami akaruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton asi roham ali Tuhan tatap manasida apehon tangamu na macelabokin naghuasoy laho manjama pamatang ni akka na marsait lehon gogo lehon pos ni roha pasu-pasu akka ubat si panganon si inumon saluhut na li Tuhan gabi parhitiamu mga leon hahipason mga lehon hamamalum siyan parsahiton tuak kadongan nami natongon di bagasan parsahiton. Pos roha nami ali Tuhan ditikin na jonokon. Boy hubegi hami barita las ni roha marhitilam tuhisar na pamatang nasida. Gabi tarben nasili Tuhan. Rob tu bagas corom na badion marsardot hami mamuji pasangapon guarmu na badiyay. At tong ali Tuhan law mardamu sirak kami siyan bagas corom na badion. Dongani urupi hami manang tu dia pe hami mangalaka. Marhiti Jesus martangiak kami tuho. Amin. Maredehita sian bukit de nomor 240 ayat sada dutnahu mata pasahat piliata.
Tatangya koma piliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggando nasa ulibasan na malutus. Hu pasat hami masiyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa hu parasyak kami pilihanon patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asa lam hutadahami godang ni silehon-lehom mi tuhami. Asa lam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siap ari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di balasan dami jala-jala hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasau rohon ma damena tu todim. Amin.